5 nakaturugan. Dito ay may isag. Buy-buya pa lang. Napikit kita. Ay, iman. Lang ni. Nika na. Tita ni. Tulad anak. Ayakat dyan. Bela, ala. Kumita ka dyan. Ay, starty. Ay. Ika na. Nana. Bouncer. Gagayan ta. Ay, simpa kayo man, nagabay kayo man nga duwa. Bella, agabay kayo kin ate. Tuggaw ka ah. No. Ha, ko naman, Bell. Mia, ay sa'yo. Birthday! Gray, ulit. Happy birthday! Happy birthday. Ate Ray. Kayla. Ate Kayla, happy birthday! I love you. Love you. Kiss mo. Sikamot, Mia. Happy birthday, Ate Kayla. I love you. Galalawad ka. Dita. Kunayot ah. Babayin. Love you. Babayin. 2, 3, go. Tong, sahot, sahot. Uy, kasi ito lang dam. Sino, Ben? Bella. Uy. Uy. Kasan no, Bel? Tulad naman ni ate. Uy. Oh! Split. Ay! Oh! Uray. Wow. Uy. Sikamot man, Bel, kasi jay. Sturdy. Uy. Ang yarn. Bouncers. Uy. Bel. Uy. What's that? Agin na dayo kayo. Papadayo. Go, Bella, go. Sturdy. 1, 2, 3, go. Bella, isa pa. Tong, sahot, sahot. Tuladam ni ate. Bella! Ay? Sturdy kasi niya. Pas dyan niya. Tuladam ni ate. Tong, sahot. Ibito ate. Hoy. Bella. Magita ka. Ikas dyan. Alam ko ito na. Oy, Bella. Aray! Tapungan niyo, mama. Uy.